نحن حاليا في مشفى الشهيد خالد فجر بأحياء الشيخ مقصود وأشرفية. هاي الكارثة اللي صارت من الهزة الأرضية، الزلزال على شكل زلزال أقوى صارت بحي الشيخ مقصود أشرفية. الوفيات حتى الوقت الحالي 6، بينهم 4 أطفال وطفل رضع، يعني عدد النهائي كلهم 6، 4 أطفال والجرحى عشرات موجودين بحي اجوا على المشفى الشهيد خالد فجر، في منهم موجودين، في منهم تم اسعافهم نقلهم الى منازلهم. مباني يعني وصلت لمرحله انهيار، اضطرينا انه نخبر الناس الموجودين والسكان نوجههم على المناطق الامنه، مناطق لا يوجد فيها بنايات، صالات، مدارس، جوامع. نبهنا الشعوب المنطقه، اهالي المنطقه، انه يتجهوا على هالمناطق الامنه. Carekî din li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê facîa û karîseyek din hat çêkirin. Di saet çarê sibê de ber destê sibê zîlzalek çêbî. Netîcê vê zilzalê ku pir giran çêbûye jî erd hejiye. Pir bînayet zirar dan û hinek seyare, medenî tiştên wisa pir zirar çêbî bi medeniya. Ji wan jî 6 jiyana xwe ji dest dan ji welatiyên taxê. Netîcê hezê ku çêbûye pir mekin bû. Netîcê wê pir kevir jê ketin teşequqat di bînayeta de çêbûn. Netîcê wê jî 6 welatiyan jiyana xwe ji dest dan, nav de jî zarok jî hene. Lê ji wan zarokina jî yek ji taxa bajêr jî derbazî vi derê bî bi îsafê re, lê heta niha xwediyê wan jî ne bêliye kî ye. Bi rastî birîndar jî hene.